Dalam hidup ini, ada hal-hal yang tidak pernah kita sadari sedang memperhatikan kita. Dan malam itu, aku melihat sesuatu yang membuat seluruh bulu kudukku berdiri. Awalnya hanya suara pelan, seperti seseorang berjalan di lorong rumah padahal aku tinggal sendirian. Ketika ku geser pintu kamar perlahan, tidak ada siapa-siapa. Tapi, kursi ruang tamu bergerak beberapa sentimeter, seolah baru saja ada yang duduk di sana. Aku pikir aku berhalusinasi, sampai aku melihatnya. Bayangan kecil, berdiri di ujung ruangan, menatap ke arahku tanpa wajah, hanya siluet gelap. Dan ketika lampu kedap-kedip, bayangan itu hilang. Aku lari keluar rumah, tapi sebelum pintu tertutup, aku mendengar suara pelan itu lagi. "Aku sudah lama menunggumu," katanya. Dan sejak malam itu, sesuatu terus mengikuti setiap langkahku.